In this episode, we're going to do Gadaíocht and Traein. Listen carefully to know how everything should be pronounced. Pictiúr a hain. The Pictiúr a hain feic mí drifúracha, móra agus lísa ag an stáisiún Traenach I mala á clia. Tá Traein amháin ag dul I dro Kirkig agus tá Traein eile ag dul I dro na Gaillimhe. Tá móra agus lísa ag dul go Gaillimh don deir seachtaine. Fágan na dismóthirí slánló agus guíonn siad áartha. Feiceigh siad a géile arís an luan. Pictiúr a dó. Sa dara Pictiúr tá móra agus lísa ina sí sa Traein. Tá móra ag léamh leabhar agus tá lísa ag úsáid a riomhara. Tá siad ag córáil ina géile ag an am céine. Sa chuoine, feictar fear ina cholle. Tá sé ag caitheamh spéaclaí gréine. Pictiúr a trí. Tar éis cúpla nóiméad, titan lísa ina cholle. Mar sin, níl si ag fearra a spárán atá fágtha go neamhchúiseach an mórd. Go ciúin agus go disgréadach, gcuideann an fear leis na spéaclaí gréine an spárán in anis don na cailíní. Pictiúr 4. Nuair rú sin na cailíní, tá an gadaí imithe. Feiceann siad go bhfuil an spárán ar stré. Tá úna agus agla ar lísa. Tá rudaí luachmhara aici istigh ann. Déanann móra iirecht tacht ar an spárán. Mollann siad a lísa féach an timpeall na Traenach, sa chás gur hit sé an áit éigean. Pictiúr 5. Nuair is léir nach bhfuil an spárán in éon áit, ritheann na cailíní sús chuig an gigire chun tuairis go dhéanamh ar an robáil. Íar an cigire ar na cailíní chuir séas dhéanamh ar an bhfear a bhí ina hí in eiciló, agus ar an spárán chuma. Cuireann an cigire gléach ar an gigire eile tá ag an stáisiún Traenach in Naillimh. Deir sé leis cinntiú go bhfuil gardaí ag fannacht ag an stáisiún nuair a thriseann an Traein ann agus déanann sé chuir síos ar an nadaí ionas gur mbeidh siad an ann é a aithint. Pictiúr 6. Sa Pictiúr deireanach sruiseann an Traein stáisiún na Gaillimhe agus bearann na gardaí ar an nadaí lomlárach. Fáinn siad an spárán ar aisúig agus tug an garda amháin de lísa é. Gabhann lísa 1000 buíochas leis an narda. Tá an tád dearg lé go raibh siad an ann é a hábháil. Gan dát beidh sí níos cuara mí an chéad uair eile.